хорз, Виктор. Демӕ гӕтӕн. Куыд дӕ, Виктор? Чъусха, рахъембалхӕрӕн. Мах телевиденийы кусджытӕ стӕм, ӕз ӕндӕр тыххӕй кино сисӕм. Danke. Цӕмӕн мӕхӕдӕг Ма цытӕ кусыс, Виктор? Куыста цапон, цас Зӕринӕ, ацафон цас куыстой зоныс? Нӕ? Ацафон куы нӕ базмӕлай, уӕд дынджыр бырын хъӕуы. Ма дӕм истӕмӕй фӕкӕсон? Истӕмӕй дӕм фӕкӕсон? Нӕ! Цӕуыннӕ? Тӕккӕ баныхас кӕныс. Тӕккӕ раз. Мидӕмӕ цомут. Цом. Сылгоймаг цы хӕдзары нӕ уа, уый лӕгӕт у. Кӕмфӕнды куы уай, кӕмфӕнды куы уай, уӕддӕр у лӕгӕт. Фӕнды горӕты, фӕнды уый хӕдзар нӕу. Уый хъуамӕ зонай. Зонын. Лӕгӕт уын дӕр цы. Ма уӕдӕ ды, Виктор, иунӕгӕй цӕмӕ баззадтӕ? Ды иунӕгӕй уӕдӕ цӕмӕ баззадтӕ? Мӕ чи фӕцӕрдзӕнӕн? Ӕз нын куы зӕгъын, рухстӕ дзы нӕ уыди. Низ дзы уыди. Гуыргӕ ракодтон ам мӕнӕ. Ӕмӕ адӕймаг фыццаг кӕй фены, фӕнды тайгайы у, фӕнды кӕмфӕнды, уыцы бынат уарзы лӕг. Ам скъола нӕ уыди. Унал зоныс? Унал зоныс. Хардырӕй уналмӕ скъоламӕ цыдтӕн. Мӕнӕн дӕр мын цу зынцъар фармӕ бар. Къахӕй. Цӕй машинӕ уыд. Ардӕм машинӕ дӕр нӕ цыди, нӕ. Мах фараст уыдысты. Фараст сывӕллӕтты. Нӕ Цӕмӕ хъӕуы дзурын иууылдӕр? Радзур ма нын сӕ. Ӕмӕ 37 азы нӕ хӕдзары цы уыд мӕнӕ. Мӕ мады фарстон ын, зӕгъын, раскулачивать цӕмӕй скодтон адон ам цардысты зон. Цы уӕм зӕгъын ӕви, цӕй ӕххуыс, ӕмӕ ӕххуыс у? Ӕппындӕр ницы. Цыппар ссуры, 10 фысы ӕмӕ бӕх. Мӕ сӕ кулак скодтой? Кӕрӕдзиуыл къдау сӕ кодтой. Кулак у. Кулак. Ахуыр кӕнынмӕ куыддӕрӕй ардыгӕй куы ацыдтӕн, уӕд уым фӕдӕн ахуырмӕ зӕгъын, МВД-мӕ бацӕуон кусынмӕ. Ӕмӕ мӕ медицинский къамисы рацыдтӕн, мандатный къамисы куы цыдтӕн, уӕд мӕ дӕ фыдӕхст у. Нӕй, фӕндаг у зӕгъ. Мӕнӕ кӕй бартӕ уыди, стӕдзурын сахуырмӕ. Ӕмӕ ныууагътон. Нал бацыдтӕн. Мӕ зӕгъын, цы афицер сахуыр кӕндзынӕн. Ӕмӕ уӕддӕр армимӕ ацыдтӕн ӕмӕ фӕдӕн авиационный электротехнический. Ӕмӕ бакастон бывший немецкий шпионский школа, мӕ зымӕгъуӕттӕ сарӕзтой техническая школа. Совершенно секретный. Совершенно. Чи дын балӕвар кодта ацы альбом? Кино цы истад, не? Кино дыл истой? Маша, Маша, мӕ мад уыстой, ӕмӕ уӕд фӕстӕ кинойы равдысты. Ӕмӕ мӕнӕн пусты Виктору Амбалову на добрую память о времени съемок фильма «Урсдон. Территория одиночества». О. Мӕнӕ ма цы диссаджы къамтӕ дыл сист. Ай чи у мӕнӕ ацы нӕлгоймаг? Таде Йонсей. Уыдтӕн ма дзы. Ай та? Ай дӕ бӕх у? Уӕдӕ. Дӕу у? Цы рӕсугъд бӕх у. Ай ды дӕ? Барсты уый службӕ кодта. Черчесты. Кӕсы? Мӕнӕ хай, мӕм хуызӕттӕ сты. Ай та? Мӕхӕдӕг. Уый та дӕхӕдӕг дӕ? Цы дзӕбӕх аив дӕ! Ӕццӕ, ӕццӕ. Ӕртӕ уӕлӕмӕ уӕлӕмӕ бырынц. Уый тынг хорз зоныс. Ӕртӕ цӕмӕй бынмӕ рппарай, уый тыххӕй хъӕуы. Базары куы бабирӕ уой, чи цы кӕны, уый уӕд ӕрхтӕ бынмӕ ӕнӕрхаугӕ нӕй. Зӕлинӕ мӕ Олег мӕ мӕнмӕ Дилбахан мӕм Хъазанджеримӕ ис ӕмӕ цас кӕныс, хойбӕрц зинаргъ у. Дарддӕр уарз. Торты куыстон ӕмӕ Китайӕ кӕрцытӕ истам. Толстой мӕхӕдӕг кӕй уыцинаг скӕнын кодтон ходон. Ӕмӕ хицауӕн афтӕ зӕгъын, ацы кӕрцытӕ адӕм фӕрсынц, фӕлӕ зынаргъ сты. Ӕмӕ ӕмбисаргъ ахауын кодтам. Мӕнмӕ зил дӕр нал уыди. Зали, мӕнӕн сахара сагъди, мӕнӕн тауырыза. Мӕнӕ ацыдан. Райсом цафон сыстыс, райсомӕй? Хур скасты размӕ. Рацӕуыс ӕмӕ иуылдӕр дӕ куыстытӕ фӕкӕныс, нӕ? Нӕ дӕн. Нӕ, де рхормӕ сыхъуысти, иунӕг мӕгуыр у йӕ мад амӕла. Мӕ мӕнӕ куы кӕсай, уӕд цыдӕр ис фотӕй. Чызг ӕмӕ лӕппу. Все. Сӕ зондджындӕр чи сты, уыдон быдырмӕ сӕхи айстой. Алыгъдысты. Ныууагътой афтӕ сӕ хӕдзӕрттӕм алыгъдысты. Мӕ хӕдзӕрттӕ хӕдзары зарӕгӕй куы баззайӕд кӕлгӕ кӕны, сӕфгӕ кӕны. Цан хъӕуы хъуыддаг. Цал цӕрӕджы ма стут ам? Ныр барис мын мӕхӕдӕг. Мӕн дӕр цӕрӕгыл нымайыс. Ма дын ӕнкъард вӕййы? Ӕз дын куы загътон, бинон сылгоймаг цы хӕдзары нӕ уа, уый, уый цӕрӕг нӕу. Уый сӕфт. Ситохат Саламджери уый дӕр бинонтӕн не рхаста ӕмӕ ӕдзӕрӕгӕй фесӕфт. Фыссӕг уыди. Уыди Саламджери. Алы адӕймагӕн дӕр и ӕмдзугӕнӕг. Олегӕн дӕр и, дӕуӕн дӕр и, мӕнӕн дӕр и. Фӕлӕ сӕ нӕ уыныс, де мдзу кӕны, фӕлӕ йӕ нӕ уыныс. Бамбӕрстай? Мӕнӕ леди бумнисерна иумӕ кусут, уымӕн дӕр ӕмдзугӕнӕг и. Иннӕмӕн дӕуӕн дӕр ӕмдзугӕнӕг и. Адӕймаг цӕмӕн ныппарехи адӕймаг? Йе мдзугӕнӕгӕй сӕрдӕуы ацы уырдӕм. Ардыгӕй ацыдтӕн фос аскъӕрдтон уӕртӕм кувӕндони ӕмӕ уырдӕм фос ацыдысты. Ӕмӕ мӕм чидӕр ӕрбаласта иу стур. Ӕмӕ стур фӕтӕ хицӕнӕй лӕууынц. Уый хицӕнӕй быныл лӕууы. Мӕнӕ хурыстӕн хурбон дымгӕ никуы цӕйцӕуы. Арвӕй цыдӕр цъӕх ахӕм мигъ хуызӕн ссыди, гыццыл таг. Фосы рӕдӕбӕдӕп кӕны дыгурдын ӕмӕ бырӕ тахт. Айгъуыдта. Ӕз мӕхи фӕстӕ федтон. Ма уый цы уыди дӕумӕ гӕсгӕ? Нӕ йӕ зонын. Куы нынкъардон, уӕд сӕфтӕ. Заргӕ, науӕд та искӕй койраг. Фесӕфтӕ уӕд. Адӕймаг йӕхимӕ фӕрынчын и, зӕгъгӕ, йӕхимӕ хъусын райдыдта. Ницы сдзӕбӕх кӕндзӕн. Фесӕфты сымаг, фесӕфт. Противоядий в природе все ж-таки есть. Хуӕртты. Уӕд адӕм куыд цардысты, не рӕсӕд йӕ къӕхтӕ хаудысты. Уӕддӕр ма афтӕ пилотыл сбадти ӕмӕ бомбить кодта знаджы. Уыди, уыди, уыди. Псырмӕттӕ, чырыстӕттӕ, сӕмӕхсирут кӕрӕдзи. Аллах Хуыцауы радта уе гасы дӕр, зӕхх уӕ айсдзӕн уе ппӕты дӕр. Чырыстӕттӕ, псырмӕттӕ, хотӕ ӕмӕ ӕфсымӕртӕ, раттут къухтӕ кӕрӕдзимӕ, зилтӕн цӕут кӕрӕдзимӕ, цинтӕн цӕут кӕрӕдзимӕ. Псырмӕттӕ, чырыстӕттӕ, уе хсӕн сывзӕрд авдӕвзагон кӕлмытӕ. Райсут хъилтӕ сагӕйттӕ, уе хсӕнӕй фӕсурут ӕввонгхорты фыдгӕнджыты. Цӕмӕн ласынц кӕцӕйдӕрты фыдбылызтӕ мӕ низтӕ, ӕнӕуи дӕр нӕ хорз цардӕй снысан куы не сты. Пысылмӕттӕ, чырыстӕттӕ, Аллах Хуыцауы арфӕ ракӕнӕд, уӕ кӕстӕртӕ, уӕ хистӕртӕ царды сӕрмӕ бафсӕдӕд. Нӕ бӕззы уый? Бӕззы. Бӕззы. Бӕззы? Уӕдӕ нӕ бӕззы? Кӕйдӕр йӕ хабар. Ма дӕхӕдӕг нӕ фыссыс ӕмдзӕвгӕтӕ? Дӕхӕдӕг нӕ фыссыс ӕмдзӕвгӕтӕ? Дӕхӕдӕг? Уый мӕхи фыст у мӕнӕ. Дӕхи фыст у. Искӕй фыст цӕмӕн радзура? Хохны цӕрынмӕ, быдыр хӕрынмӕ. Ӕнӕ быдыры хосӕй хохӕн сӕрӕн нӕ уыди. Нӕ дзы уыди. Хорз нӕ фаг кодта. Бамбӕрстай, и хъуамӕ зонай. Виктор, ма дӕм дӕ хиуӕттӕ арӕх ӕрбауайынц? Хиу. Мӕнӕн иу лӕг сӕхси, ис ма мын сӕхсӕ, ӕмӕ уый мӕн хъуаг ницӕмӕй уарзы. Ницӕмӕй. Чи ма дзы? Хотӕ уыдысты мӕ нал сты. Дон куы нӕ ацӕуӕд, сын фӕзӕгъын рухсаг ут. Уӕ хӕдзары дыууӕ кӕрдзыны куы скӕнай, уӕддӕр сын афтӕ зӕгъ, мамӕ, нӕ мӕрдтӕ рухсаг зӕгъ. Афтӕ ма зӕгъ, уыцырдыгӕй ницы зӕгъы. Тынг ӕхсызгон мын уыди демӕ базонгӕ кӕнын. Дзӕбӕх у. Стыр бузныг, кӕй ӕрбацыдыстут, уый.